Hello Mising réngam, kumríksudung ngok aru silok video sopé. Silok ngo birthday special Bokul beta, odokké ngok ao dok birthday, ngok ao dok amin Bokul émta. Odokké bí silo mane aipé bíkké demand dagai, bí tiger ko, car ko, Spider-Man ko émdagai, lion ko émda. Émpil ngo okai dok car ko mobito, odokké car dém nang cake dém mobito. So guys, bík video sé kapé kapé bí cake dém gattoji, odokké bík tatok la dulo bí bosore puti gatdak, ngolu side lo dudak. Odokké guys, kal duto bík birthday sém bí kapé enjoy dakji, odokké bík ajon kídídém sin kapé ayadakbon. Émpila balloon ém sin appídém orabam dakbona. So guys, kal duto, odokké video sém kapé katoji, like bilang, comment bilang, subscribe bilang, so share bilang.